Na kum tam ta ahih teh na tutsa bangin thu gen lel ve ka cih a ut bang hi lo. Tuni bang a sam bang hi kikkek lai-in ah Topa in ah thupha hong piaksak hen aw, lungdam hang ei leh. Thank you, thank you. Halleluiah. Topa in minthanna vangliatna khempeuh tang ta hen. Hih bang hun nuam hong pia, hun limci hong pia Pasian tungah lungdam ka ko hi. I pawlpi hong paite khempeuh le siapa tungah zong hun hoih tak mai pia ka kom manin ah lungdam ka ko hi. Tuni in ah Topa Kha Siangtho ompihna, Mangte pau le feeling. I feel the presence of the Lord. Maw, Topa ompihna i pawlpi sungah om ahih lam le i praise and worship ah Topa ompihna khitui tawh tampite in ah a na sang, a na respond i hih manin ah Pasian minthang ta hen. Tua banah i mission committee te tungah lungdam thu ka koh nop khat in ah, Mission Sunday ci-a i koih hangin ah, ama kigen man loh manin ah i lungsimte uh thil dang a na na ngaihsun man. Hi leh zong tuni a mission awareness, Mangte cihna le mission khanlawhna, ahih kei leh Mission Sunday kipatna ah, hiai thu a gen uh leh hih ci bang hun hon bawl uh, next a pen, next Sunday pen a pi ni ding hi in ah, tuni pen a kipat ni hi in cin. Amaute lungsim a om a genkhiak khat lo uh ka gen nop khat bang hiam cih leh, tu Sunday kipan next Sunday pen Mission Emphasis Week ci nuam uh hi in thei ing. Amen. A gen nop lo ka gensak hi. A gen khak lo. Mission Emphasis Week pen poimawh lo mahmah hi. Tua banah importance of mission kici ken ah, hih san ah hong tak hiang in ah, missions poimawh zia le thukin ahih dan, importance and the urgency of missions. Maw, thu gen ding ahih man Topa in ah hih thu ah nakpi tak hong hopih ding cin, Kawlpau hong zang kik leuleu ning a, nakpi tak hong hopih ni cin ciang ah ka khansa hi, hi nang zen hi. Kei pen Kawlgam ah thong keng hi ka ciang Kawlpau ting khat a tel kei leh a piang lo hi mai. Tua manin ah hih bangah Topa in ah Mission Sunday hong zatsak panin ah, eite khempeuh zong let us be ready. Next Sunday ah i hih dingte tuni ah awareness, a kipatna pan ding manin ah, no lungsim zong, na ngaihtuahna uh zong na na kiman uh lamen ing. Tua manin ah ka tapa Pa Cin hi, aman zong pa hong ci ngakngak ahih ciangin ah, Sia Lal Vai hong gen ding in ah, a cih leh pa hong cih cih leh kei a na e. Hi leh zong aman pa ci tangtang. Zanlam deuh diak bangah a zin ma, inn ti ka nu bang, i nu aw ci sam thapai den ei ve. A hong it dan bel ko lungdam peuhmah. Amah tuni Sunday, aman Lamka a biakinn uah thu gen hi den mah, aman gen khin ta in ka om nga. Tua khit ciangin ah met bawl ding, a zinna sum tampi a sian a, a pa sihna pa gui ding a va kuan ahihna met bawl nuam in ah mission dang pai lai ding ci lai. Lamka pai khit ciangin ah Bangalore a paisuk lai ding hi. Amah dia Bangalore a bangzah ta manpha hiam cih leh a zi a muhna hi mawk ei ve. A bang dia tawn nuam hiam ka cih uh leh, a zi a muhna mawk ziakin ah ko sang hong sem in hong pai tingteng in cin, Sia Lal bel na thei uh mah bangah a bel mahmah khat in ciang a utna vang uh lakah a lohna bel thu tuam in cin maw. A tua hong paisukna tua bat na sia lam a man cin, tua san a kum bangzah hong sem in cin. Tua mah bangah amah na ka sepna ko zong kum 16 ka sepna uh san takah aman hua la na sepna hong van ding kisa in cin. Tua manin ah amah zong thu ngetpih lai ni. Tua next Sunday ciangah hun nih zang ding hi lai. Tua khit ciangin ah Topa'n phasak leh Bangalore kipan Delhi a paito lai ding. Delhi zong a sanggampa upa khat na hih ciangin ah amau a sanggampa upatna munah thu gen ding hi lai hi. Tua manin thungetna zui lai ni. Tun ah tuni Mission Sunday ahih mah bangin, i cih mah bangin mission thu nakpi tak a gen ding hi hang. A hangin ah bang hiam a cih leh mission i cih pen ka gen nop masa bang hiam, what is missions cih pen a dawng ngiatngiat ding hi hang. Mission i cih ciangin ah zan lamin ah dena siapan zong genkhia in ah i kumpipa in ah missions in South America kha aman mission va sem in ah bang hiam a cih leh tua a va galsimna mission va zo ta, tua pen mission accomplished kici ei ve. Mi khat in sep ding khat nei a, Venezuela amau gal va sim uh, a kumpipa hong man to lian, tua pen mission accomplished kici mawk ei ve. hi. Amen. Tua mah bang mission tu laitak sepna zong thei hang. Tua ahih manin ah hih mission pen bang hiam cih leh God's mission. Amen. Pasian mission in cin, tua Pasian mission a nang le kei in ah hamphatna i tan uh pen hampha lua hi hang. Unaute, mi siangtho, i unau, i sanggam, missionary a pai khinsate in leitungah Pasian na sem nuam lo lai uh hi. Sem thei nawn lo. Tua mah bang tua ei mission kici kha bang hiam a cih leh van mite Kha Siangtho makaihna nasepna ahih manin ah, hih mission nasepna van mite a deuh hun in ah, van mite angels te in ah mission na sem nuam mahmah, a sep dik, a sep khua nu ngah lo hi ve ua. Amen. Amaute mission na sem na Topa in ah phal lo hi mai. No na sep ding praise and worship hi, a tuamtuam panpihna hi ci. Hi leh zong a sem ni taktak pen a Tapa Jesu Khrist hi. Amen. Tutung a gen ding pen mission kici pen Genesis a kipan a Revelation tan ah mission tam lo mahmah. As missiologist ka hihna gen ding tampi om hi. Tua ahih manin ah Genesis a kipan a bungtang khempeuh mission om in cin, mission thu kilakhia peuhmah leh bel Bible pen kim zo lo ding a bei ding hi kici ve. Amen. Tua ahih manin ah tua mission pen Jesu Khrist mission ahi ci i gen hi ta in cin, tua mission sungah ei, nang le kei i kihel khak pen nak hamphathuai lo mahmah. Mi khempeuh in sem thei lo. Tua ahih manin ah Lai Siangtho tuni-in ah tua banah i gen dingte khat hong gen, i Lai Siangtho gen sim dingte banah khat hong gen lai ning. Tutung a i mission gen ding pen Genesis a kipan a Thuciam Luite tingting gen man lo ding. Hi leh zong Thuciam Thak a gen dingte bang hiam a cih leh sawlpihna, the Great Commission. Sawlpihna gen ding hi hang. Tua sawlpihna in bang gen nuam hiam a cih leh, tua sawlpihna i pai ciang equipment, a hong equip ding pen, a hong tuam ding pen, a hong equip ding Mangpau hong zang zik lai mai ning. A hong tuam ding pen bang hiam cih leh Kha Siangtho hong tuam ding. Jesu in ah amah mah a hong sawl ahih mah bangin tua a misawlpa pen aman amah thopna equipment aman ah a zat theih ding hong thuam ding hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah tua i Topa Jesu Khrist hong sawlna mission pen eite a sem khit hi. Topa in a sep panin cin, a nasep panin cin, a nasep pen eite in ah sunzom ding hi hang. Amen. Tua banah i Topa Jesu in leitung hong pai ciangin bang ci-in a gen a, ka pawlpi ka pan ding hi. I build my church on this rock, ci. Ka pawlpi ka pan ding ci-in cin, tua pawlpi a pat ding pen amah hong sih khit nung ciangah, Pentecost ni-a pawlpi hong kipan ta. Tua pen muh theih pawlpi hi. Tua pen church hi. Hi leh zong church khat pen bang hiam cih leh muh theih loh maw. Muh theih loh pawlpi pen mi khempeuh Jesu Gumpa Topa a san ciang uh a, tua pen mihing a pawlpi pen Jesu Khrist in a tup pen Kha Siangtho makaihna a, tua Kha Siangtho in hong kithuahpih ding ahih manin ah i lau kei ding uh hi. Tua pen ahih manin ah hih Lai Siangthote tu-in ah sim masa ta ni. I Lai Siangtho sim masak ding pen bang hiam a cih leh, Mate lian 28na, tang 18 a kipan ah 21 tan sim ni. Mantak lung hong simkhawm ni khai le. I man uh hia khai le simkhawm ni guai. Tua ciangin amaute kiangah Jesu pai a, vantung le leitungah thuneihna khempeuh kei hong kipia a, tua ahih manin pai unla minamte khempeuh nungzui na suah nadingun Pa, Tapa le Kha Siangtho baptize unla, kong thupiakte khempeuh a mi nadingin khang hun a bei tektek donga tawntungin note kong ompih taktak ding hi, a ci hi. Amen. A nih nadingin ah, sim nawn kik leuleu, a nihna tu-in ah sim nawn kik ni, sim kik ni. John Sorry. Hihte pen na na sim uh leh ken ka deih khat hong om lai in cin tua pen, bang hiam i cih leh Sawltak a lian 1 a neu 8na. Sim kik ni, tu-in Sawltak lian 1 a neu 8na. Tua san ahi a, i kongbiang kitakin cin maw. Bang hileh Kha Siangtho na tungah hong tun ciangin ah, thuhilh thilhihtheihna power na nei ding uh a. Maw. Kha Siangtho na tungah hong tun ciangin ah no hihtheihna power na nei ding uh a. Tua power zangin ah thu na gen ding uh a, na patna ding uh Jerusalem ah bang, Judea bang, leitung mong dongin ah keima teci na hi ding uh hi. Amen. Tua witness na hi ding uh hi ci-in Topa'n a Kha Siangtho tawh eite thilhihtheihna, nungzuite lakah a zat, nungzuite lakah a gen masak, ei lakah a hong gen hi. Amen. Hi san ah i gen nop ah bang hiam a cih leh, mission bang hiam? I patna lailai dingin ah kumpi gam luhna hi. Kumpi gam, leitung kumpi a kici khat om in cin, tua pen leitung kumpi a kingaihtuah dawimangpa gam luhna hi. Kingdom, Mangpau in gen lai ning, Mangpau, ei pau, Mangpau thei zaw on khat om i man ah, kingdom invasion. Leitungah dawimangpa gam Pasian in ah invade a bawlna hi, a vua invasion hi. Amen. Tua mah tua dingin ah Topa nasepna, Topa kingdom invasion ah nang le kei a tel, a makai ding a ei Topa in ah eite a hong sapna ahi hi. Tua banah tua mission pen bang hiam a cih leh, mission pen Pasian lungphu, the heartbeat of God. Amen. Pasian in ah zingsang nisimin ah a lungphu, a heartbeat pen mission hi mawk hi. Amen. Tua manin ah mi bangzah ka kiang pai ding hiam, mi bangzah hong pai nai lo hiam, mi bangzah ten gupna ngah nai lo hiam cihte pen Pathian heartbeat, Topa in ah a lungtang kisai a a gen nop hi mawk hi. Tua banah Lai Siangtho pen missionary book. Ei hih Lai Siangtho pen missionary book hi mawk in cin. Tua manin ah Lai Siangtho pen amah amah in ah a hon cihna, a hon commission hi mawk in cin, tua pen a poimawhna gen hi hang. Den a gen mah bangin ah mission om kei leh Lai Siangtho pen a kim lo ding hi mawk hi ve. Tua ahih manin ah Topa in ah Lai Siangtho pen a kim lo ding ahih manin tua pen eite tungah, eite sepkhiak dong piak hi mawk hi ve. Ahih leh Topa in ah leitung pumpi ah pai unla, tangthupha gen un a cih bang a cihna hiam i thei hi. Den a i sim mah bangin ah Topa in ah a nungzuite kiangah tua i mission sep pen Old Testament hi lo in, Old Testament thuciam lui mission hi lo in ah thuciam thak mission hi. Tua thuciam thak mission pen bang hiam a cih leh i Topa Jesu Khrist in kha sem un, mission na sem un ci-a a hon thupiakna ahih manin ah tua pen thupiak gol kici hi. Tua banah i Topa Jesu Khrist nasep pen, leitungah a nasep pen pawl nih in ah ci nih in kikhen in ah, a ci khatna pen bang hiam i cih leh, i Topa Jesu leitungah a dam sungah a nasepte lak khat pen bang hiam cih leh, come, hong pai un ci hi gige ve. Come with me. Ahih kei leh, let's go, huai na pai ni. Tua pen Jesu Khrist in a dam sungah a thugen a kilak ciangah a poimawh mahmah nihte mawk hi ve. Come, hong pai un. Va hawh ni, va kuan ni ci hi mawk. Ahi zongin ah a hong sih, a thawhkik ciangah a gen masak pen bang hiam cih leh, go, kuan in. Go and teach. Go and preach, kuan in la gen in. I Topa Jesu kammal hi. Tua ahih manin ah tuni-a i gen uh pen Topa Jesu Khrist in a thawhkik nungah a gen, kuan unla, pai ni in ah, pai ta unla, kuan mengmeng un hi lai ve. A thawhkik nungah a thugen masak pen, vanmite gen pen, hong pai mengmeng un, kuan mengmeng unla, va gen un hi mai. Tua pen urgency, thugen a poimawhna, a kinganna i gen nop ahi hi. A leh tua Topa Jesu Khrist in ah hih banga a gen ciangin ah bang gen nuam lai hiam i cih leh, kei van le lei-a, vana thuneihna, vana power tengteng le leitunga power tengteng kei kiang piak ahi ta. Amen. Tua manin ah, go with my power. Amen. Tuni in ah eite in i nasep dingte pen Pasian thu tawh, Pasian commission tawh, aman vana thuneihna khempeuh, Leitung a thuneihna khempeuh ka kiangah pia ka hi ta. Amen. With that power, go. Amen. Tuni unaute, Pasian na i sepna, i missionary sepna, dena mission te nong hong report mah ban i lau kei ding uh hi. A hang bel ei hatna kuan ni lo, ei power kuan ni lo, ama power kuan ding mawk ei ve. Ambassador hi mai ve. Gentehna, Kawlgam in ambassador sawl uh a, Indian ambassador mun tuamtuam sawl uh a, hoihte pen a gam in a sawl ngiat hi mawk ei ve. Eite ambassador for Christ, Jesu Christ a dinga missionary semte hi mawk ei ve. Amen. Tua dingin ah i Topa Jesu Christ in ah vantungah, leitungah thuneihna khempeuh, power khempeuh kong pia hi. Tua tawh kuan ta un ci hi mawk ei ve. Ahih leh Topa in ah bangzia kuan ding cih leh, en un, dakkhia un, lote min zo ta hi, den Lai Siangtho sim hi hang maw. En un, dak un, lote min zo ta hi, buhte kuaigawp ta hi, buhte at din kuaigawp ta hi, unaute. Mi tampite in leitung tu laitak mission i sep hun hi hiam? Gal lai a sem lo, galpi om lai mission i sep a hun kituak lo hi cih ngaihsutna zong om kha thei hi. A taktakin gen leng, gal kido hun pen mission sep hun mahmah hi mawk ei ve. Amen. Bang hang ken ci hiam cih leh, dena i missionary te nong report na zakna, a galtaite lunghimawh un cin, bangci bang kei bangtan nungta ni, bangtan kei om ding cin cin, amaute lamet penpen a dang bangmah om lo, Pasian hi mawk ei ve. Amen. Tua manin ah hih hun laitakah i missionary te a va pai thu a gen ding hi mawk ei ve. Tu ma in ah Thailand ah i missionary te, missionary a sem, mission a lunglutte report khat ka na za a, bangcin gen hiam cih leh, Kawlgam a lungmuang taka, nuam taka a om lan kuaman mission ngaihsak lo, kuaman Pasian ngaihsak lo. Tua Kawlgam a kipan a buaina, gam buai in cin, gal om in cin, taigawp in Thailand a refugee om ciang un ah, mi khempeuh a Khristian hi leh, a Khristian lo hi leh Pasian lunglut hi ci mawk ei ve. Amen. Tua gen tham lo, nidang Kawlte nong neu et mahmah ei Zomite khawng. Hi leh zong, aw, Thailand khawng om ciang Pasian thu gen ciang ah, amau paupau a Pasian thu gen ciang a lung uh lut mahmah, dangtak mahmah ci mawk ei ve. Amen. Tua mah bang tua bek tham lo, tu in ah Iran ah bang, Iraq ah bang, a deuh khawng Muslim gam ah, tu laitak internet khawng, ahih kei leh WhatsApp ah na mu ding uh a, amaute lungsim uh kihong mahmah. Zan lam ah ka wall, ko ka home cell ah ka gen uh, tua Khomeini, a supreme leader pa uh upa tanu piangthak, hih san om pan nun bang gen hiam cih leh, tu laitakin ah Iran ah Christian a guk a, secret Christian maw, a guk a Christian ahi kha, pa sawmza sang sing nuai, maktaduai, maktaduai i pau bang a, Kawl pau ah. Ha? Okay, million. Million, million, 30 millions. Hi mah lo maw? 30 million val om hi ci mawk ei ve. Amen. Tuate khempeuh in ah kumpi hong kikhek ding ngak lai hi ci mawk ei ve. Amen. Tua manin ah i mission pen Topa in ah amah cih dan a hong tangtunsak ciang ah, den ciang ah a kigengen regime change kici khawng bang zong a hong om kei ding kici thei lo. Tua tak ciang ah, tua santak pen, dena prophecy nuan i gen mah bang, kum 2030 ciangin ah, 30 above ciangin ah, tua Iran pen mission headquarter hi ci zaw mai mawk in ah. Tua pen um kei ve ken bel, a hang bel, Lai Siangtho a gengen mah bangin ah, tua gam ka susia ding a, tua ciang ah ka tutphah ka lam ding hi, ka tokhom ka tusak ding hi cih khawng om mawk ei ve maw. Tua manin ah i maban uh limci hi. Tua banah Lai Siangtho i gen ciang ah, mission i gen ciang ah, eite lampang gam a keu dan neu cing kon gen lai ding. Ka cih bel gam mi a kihon dan, mi a buhte min zo ta, Topa Jesu in bang ci-in a gen a, an lak nading kha li om ta hi lo hi hiam? Ahi hangin ah note in ah tua kha li pen na lunglut kei uh hi. Jesu in ah kha li om ta, kuan hun ta hi ci ve. Hi leh zong mihingte pen kikin lo hi. Topa mission ah a taktan mi tampite kikin lo hi. Ahi hangin ah Topa nasep na lunglut kei ah, Topa nasepna na kizat kei leh nang pen a khonung ciangin ah, na sih nung ciangin ah kisik ding hi teh. Amen. Pasian in tua kimu thei hen lai leh Topa nasepna kizang lo mi piangthak vangam a omte khempeuh tampite in ah, aw, ka dam sungin ah ba sem lo ka hi hiam? Ka dam sung bang dia mission a kuan lo ka hi hiam? Ka hun ta wasted year, sapten ci, hun tampi a kul lo a zang kha ka hi hiam? Topa aw, Pasian mah tun ciangin ah leitunga a dam lai a kizat lo lungkham ding uh hi. Tua ahih manin unaute, hih Pasian gam i sepna mission a poimawh dan le urgency a dan, tua banah bangci ding, hamsatna tampi tawh kuankhia ding. Khitui tawh, khitui luangin ah kuankhia ciang nuamsa ciangin ah amau buhte hong tawi in ah Topa kiang pai ding uh ci mawk hi ve. Amen. Khai le, ai le tua ei lampang ah tua pen a missionary a kuankhiate lampang gen hi hang. Ai le ei pawlpite na bang sem ta ding. Dena mission tawh kisai i genna, Lai Siangtho pen missionary buai hi i ci khin ta. Tua khit ah bang hiam i cih leh, Lai Siangtho pen missionary buai hi cih mahmah in ah mi khat in a ci gen ei ve. David Livingstone in ah, Pasian in ah tapa khat bek a nei a, tua pen missionary a sawl ahi ci ei ve. Amen. Pasian tapa Jesu pen Topan khat bek a nei, nang le kei hong sawl pen mission hi mawk ei ve. Amen. Pasian in ah a tapa khat bek mission hong sawl leh eite in bang i hih theih ding om a? I sep theih ding ci thum om hi. Khatna, nang na kuan thei kei zongin ah khatna, na sep theih poimawh penpen bang cih leh thu na nget ding mawk ei ve. Amen. Mission field a te, a deuh khawng in ah i mission board te in ah a hon ciang, kal kik ciang a, mission day thupi ta zat ding ciang ah, a hih theih leh missionary te lem a photo a mante hong lakkhia thei le uh ding maw. A mission field tawh hong lakkhia thei le uh ding. Tua banah missionary 15 tan bang khah sawm hi leh koi lamah khah ding, mission field koi lamah cih khong en koi na tua khong kithei lai leh tuate pen i thungetna thei ding. A hang bel missionary te thungetpih ngai lua. Amau zong ei mah bang hat lo, kisapna tuamtuam nei thei uh hi. Tua ahih manin tua i missionary te pen thu i ngetpih ngai hi. Thu ka gen ciangah a ol gen thei lo hi nga. Kong kiko ciang ka dang hong tak sese nei veng thei siam maw. Kei tawp dek nai lo di lai. A hang bel hih bang mission hun hong kipia zenzel ken ai ah lua hi mai. A Kawlpa khong hong kilang ta gete. Tua ahih manin ah hih mission pen ka cihnopna eite in ah ei khangah mission i sep theih pen i hamphatna mahmah gen khin ta hi hang. A banah thungetna, khatna thungetna, mission a kuante thu i ngette, eite thungetpihte pen a hampha hi hang. Tun ah Iran ah gal kisim hi. Hih san a kipan ah en thu ngetpih thei. Huan sum zong pia thei. Tua banah, tua mah bangin tun ah mission a semte thu i ngetpih ngai lo mahmah. A deuh khawng in ah antang a thungetna bang, ahih kei leh amau di mawngmawng thungetna bang nak poimawh lo mahmah hi. Tu mah in ah Africa gamah mission Sunday school time kici khat a hong kigelh om in cin. Tua Sunday school time a bang kigelh hiam i cih leh, Africa gama mual khat, Gutate mual kici, Roberts Mountain kici khat om in cin. Tua Roberts Mountain ah missionary pa huaisan a, a vak, a khualzin le gam a tunei di tung zo lo in cin, huaisan a tung cit, huaisan a tua migilote Gutate mual a va giak kha. A le Gutate in tua mipa kha va suam sawm e, va suam hat tena. Va suam ding cia galvan tawh bang tua kawn le. Amah pen a kimvel a security galkapte na na uk kici mawk e ve. Amau khoih ngam vet lo a khoih dektak cia. Hih pan galvan a galcing tampi om lo maw cing. Ai le a khonung tham a mi khat hong piangthak in cin, huaite lakah khat. Huai pa in a gen leh, nang tua mountain ah tua zan na lum hia ci leh, lum mai nge. Giak mai ci. Ko hong suam ka sawm uh leh, hong khoih ka sawm uh leh, kikhoih ngam thei lo, galkap tampi nang, tua leh security nei maw a ci leh, nei keng ci. A leh bang dan ci leh, inn lamah a pawlpite in tua zan a mun khat a thum khawm in cin, thu na ngen in cin, tua a thum khawmte bangbang a, a thum khawmte zah mah vanmite in a om uh hi kici mawk hi ve. Amen. Unaute sana, nang ah missionary na thum ciang ah, amaute kitaksap laitak, a haksat laitak, suamhatte, migilote na khoih dek laitak zong hi kha thei. Tua ahih manin ah amaute thungetsakna eite na poimawh lua mahmah hi. Khat ka gen nopna, missionary mah ahi, mission study ahi mah, Mission Sunday mah bang ka gen nop lai mem ci leh, John Hyde kici English, America kipan a missionary hong pai, India Punjab mission kuan. Amah pen thu nak nget lua mahmah in cin, John Hyde pen Praying Hyde kici ve. A leh aman thu hah nget lua in cin, Topa, hih gamah Punjab ah, give me souls. Khamangthang hon pen, lest I die, ci kei leh ka si dih, ci khop thu ngen hi ve. Tua manin ah, 1904 in ah Punjab ah Sialkot ah revival tung kici mawk hi ve. A missionary pa mahmah in thu hah nget mahmah. Aman a genna, khamangthangte hong pai loh ciang ah aman a huai lamah va pai in cin, zan hi leh thu gen in cin, Pasian thu gen hi mawk hi. Khamangthang tampi man. Tua banah bang ci lai hiam a cih leh, ei Kawlgam a missionary pa Adoniram Judson bang a hong kuan lai a, bang ci hiam cih leh, van meileng tung pai hi ven. A captain pa in ah, a paina uh, a meileng uh lampi hoih lo, huih nundan dik lo. Tua pa kiangah, nang thu na ngen in, ci. Ahih leh captain pa in a cih mah bang thu na ngen. Aman thungetna nakpi tak thungen leh 45 minutes nungah a gal a bang tingting, a buaina tingting veng gawp ta. A tembaw zong hoih tak a pai thei ta. Tua khit ciang captain pa va pai leh amah missionary pa thu na ngen lai. Khawl ta in, i lampi hoih ta hi, huih zong pai hoih ta hi, i tembaw pai hoih ta in va ci zenzen. Huci khop in ah a missionary te mahmah in thu ngen. Bek tham lo in ah ei inn a omte in zong thu nget thei hi. Amen. Tua banah a nihna dingin bang hiam cih leh na sum na pai pia thei hi teh. Topa nasepna sum le pai na piak, ginna thuciam, by faith a piak, upna kamciam i ci hi ve maw. Mi khenkhatte in thawhlawm biakinn a Sunday i donte ngeina dan a a khia nuam om kha mai thei, na sia kei leh poi lo. Hi leh zong hih pen gammial a nasepna ahih manin ah, hih gammial a nasepna ahih manin ah bang ci diam cih leh upna kamciam, tuni na khiak pah lo ding, tu kum sung a ding maw, tu kum sung kum kik a ding dan a na upna bangzah na khan dia. Nikum a na piak zah, ahih kei leh nikum a na faith promise, na thuciam zah na piak leh bel i missionary ten mainawt tuan kei uh hen na cihna hi mawk hi ve. A nihna, a banah nikum a sangah na piak tawm zawk peuhmah leh pen nikum a na upna kamciam thei lo ka hi ve. Ko zong kamciam bawl. Khenkhatte in ah i pia zo un ka gingta, khenkhatte in thei kei. Tua dan in cin nikum a sa tawm zaw na piak peuhmah leh pen missionary te hong kik ta un na cihna hi. Oswald J. Smith in ci ve. Maw, nikum na piak zah sa tawm zaw na piak leh pen missionary te hong kik ta un na cihna hi. A thumna, nikum a sa tam zaw na piak peuhmah leh pen missionary tam zaw sawl ni, amen. Gam mial a pai zaw un, gam tam zaw un i cihna hi. Tua manin ah na sum na piak dingte pen kal kik ciang bangzah pia ding na hi hiam? A taktak hih bang hun lai-a nangmah in missionary na sep theihna, nang kuan thei lo nei ve. Kei kuan thei nawn lo. Ka kum in ah cin nawn lo hi mai. Hih sana kong kihatsak pen den lam cia sawtpi ka lup ngai mai thei mawk e, tua kitangvalsak a ka hih lanlan pen. Tua pen ka inntek nu na dong khol kei leu cin maw. Tua in cin bang hiam cih leh i hun zong nei nawn lo cin hi, i hun in zong pel ta. Hi leh zong hih thei lai tu sum le pai pia thei ve, amen. Hih sana ka dot nop om, i pawlpi ka et ciangah ka lungdamna mahmah pen Pasian pawlpi hi banah, pawlpi pen mission pawlpi kici kei leh zong church pen mission church hi mawk ei ve. Amen. Church mission a emphasize lote peuhmah pawlpi, mission pawlpi lo peuhmah bel a taktaka mit nuam ei ve. Eite i hatna bem cih leh i mission piak in ah hong thahatsak hi mawk ei ve. Amen. Ei tawh kituak in ah tua i budget bang 15,000 a kipan a 20,000 tan hi leh kilawm seng mission tan i gen maw aina. Tua manin ah i budget ban ah pai zo lai leng leh bel Topa in ah thupha hong pia lai ding hi mawk ei ve. Amen. Ka gen nop in ah bang hiam cih leh ei pawlpi sungah ka theih dan in ah mi kum lui in ah mission a mimal a maw, mimal a mission a vak om hi in thei ing. Tuate na om leh hehpih tak in na khut nong lik dih, mi bangzah pha uh. Na khut nong lik sin, mission a vak ka theih hon khat om hi vo. Amen. Praise the Lord. Sia, sia na. Sia Kap Pi zong maw. Nih le thum om hang maw. Amen. Mission pen mimal mahmah in zong i vak a, i sum i piak a, tuate pen mawkna hi lo hi. Ken ka theihna, ka genna, mission a sum piate pen investment hi kici ei ve. Maw, tua ahih manin ah tua mission a sum i piakte pen tunin tu in ah nidang a na piak sanga tawmzaw na piak leh bel missionary tawh pai ta na cihna hi. Hi leh zong tu kum a sanga na tam piak zawk peuhmah leh bel missionary te tamzaw tu tunga en khan i sawm pen 15 banah 20 zong a field zong om dan ah pai dih cih leh pen hih sanah a sawlte in ah eite in ah sum tamzaw i piak kul hi mawk ei ve. Unaute, lawmte, tua i sum i pai i piak theih pen i hamphat hi mawk ei ve. I sih nung ciang sum pia thei nawn lo dih. Tua ahih manin tua hun hampha hamphatna nei hi hang. Leitung kisia ci-in ah lungkham kei ni. A kisiat hangin ah mite in a kisiat ciangin ah mite in Pasian a ngaihna uh nak tam lo deuhdeuh hi hang. YouTube ah mu kha hi hang. Iran ah bang, Gaza ah bang, nikum a Israel te le tua Gaza te a kikap lai mi piangthak honkhat, a gal sung mahmah Pasian a piangthak honkhat om hi mawk ei ve ua. Hih bang hun pen hun hoih, hun lemtang hi mawk. Tua dingin ah na sum na pai na piak theih leh Topa'n hong zang, hong zatsak ding hi mawk ei ve. Tua ahih manin ah mission nasepna tuni-in ah cil pawl kei ni. Pasian hong zat lai leh, i sum i pai zat nop lai leh kipahhuai. Tua ahih manin ah tu nung a dingin ah vangam a tun ciangin ah pia tawm kisa lo kha thei hi hang. Maw, tua ahih manin ah na piak khan in. Zum lo hing. Missionary sum nget pen kei zum ngei lo hing. A hang bel mission pen ka pianpih banah kei Kawlgam a missionary kong kuan in ah kuaman hong kuan in ci lo. Kuaman kong panpih ni ci lo. Mission kuan den el cin lo, kei mahmah kito delh. Lamka kipan a khia pai toh ka sawm leh mawtaw pi khat, hua lai-a truck te khat om zenzen, tua tuangin Kawlgam hong tung hi. Tua banah ka kuan ciangin ah Topa na hong sem in ah lamdang tak mah in ah utna, veina, Topa na hong guan in ah Topa nasepna revival tampi hong tung hi. Amen. Tua ahih manin ah tuni-in ah nang le kei i kum in zong cing nawn lo hi leh zong hun neih manin ah tua pen na sep kei leh den ciang kisik ding hi teh. I tawpna dingin ah praise and worship te om uh leh hong paito hen la. La khat ka tel nuam a. Tua ka la tel nop pen bang hiam cih leh, khut vuakin maw ka Topa ka tuah ding. Hih la a gelhpa pen amah counseling mi na neih leh mi khat tangvalno khat piangthak. A hong pianthak ciangin amah a pianthak nung sawt lo a si ding kisa ta. Ahih leh tua evangelist pa na genna, tua mipa pen si ding kisa in cin, sih ding bel ka lau kei. Ka gumpa ka Topa ka tuak ding hi. Hi leh zong kei bek in ah ka Topa ka tuah ding pen ka dah hi. Khamangthang khat bek man lo a, kei Topa ka tuah ding ka dah hi. Tua ahih manin ah midang khempeuhte zong kingaihtuah ta ung. Na hun lem na neih sungin ah Topa ding sem un, cih la hi a. Hih la i sak sungin ah nomau mahmah ki-ap nopna thak na nei uh leh na ki-ap un la. Hucin ah hun zang ding hi hang. Tu-in ah praise and worship te makaih in ah la sa ni.